Hi Kabsat, kumusta ka manen? God loves you and Jesus cares for you. Mamatiyak nga da nga ni Apo Dios ket trabaho iti biyag mo Kabsat. Dalang man iti kaya't kung i-address ta Kabsat nga issue panggap kadagiti kakabsat tayo nga ma-discriminate gapu kadagiti mapaspasaranda nga sakit nya dagitoy na COVID nga kakabsat nga kanang namati nga adda nga permi nga makangkangeg ti kun yon nga madinga sao kakabsat niya nga no minsan kat pangdirdirihan da pa yan no minsan adda pa dagiti makalkal ti biagda nya kat no minsan adda pa bagada nga ni kunak man no Kristiyano ket apay nga makapkaptan ti sakit agasang may dagitan niya ket amom kabsat imbagkit dita namati ka nya mamatiak nga no mamati ka ket buybuyam daytoy nga video tatta. I do believe that God would give you the peace that you need anya the peace that surpasses all understanding ket iti dayta nga discrimination nga padpadas mo kabsat malampasam dayta nga kaduam iti Apo Dios. Amen. Bastahan mo nga pukpukawon jay pamatim kini Apo Dios jay talek mo kini Apo Dios taagasan na ka iti dayta nga sakit mo tatta nya no COVID-19 man ti sakit mo tatta no anyaman nga sakit iti mapadpadasam tatta nga ket isu ti paka discriminatam iti dayta nga ilim iti dayta nga sityom iti dayta nga barangay mo. In the name of Jesus, receive your healing. Nya ibagam, Lord, heal me. I need you right now. Ket no dagitamot stress no kunata yon nga depression iti sao-sao. Siyempre makapiktar mo nga talaga dayta iti kapanunutan iti panag ugali ti maysa nga tao nya iti taray iti panagbiag ket umapiktar dagiti adu nga sao kakabsat nya napadasan tayo met dayta in our life ket kuna tayo garod iti takder tayo laeng iti pigsa tayo laeng ket jarag-o ni Apo Dios kakabsat. Amen. Ay paulit-ulit ko magbaga daytoy nga stand in the promises of God. If you are a Christian, believe on Him. The more pay nga you seek Him, the more pay nga agbabad ka, umuneg ka pay, agpairamot ka pay kini Apo Dios. Amen. Tada hitoy sigurado nga ti Espiritu Santo umay nakaliwliwaen, umay nakaiwanan, umay nakamutagasan iti Apo Dios. Sa din naman ti ayan mo kabsat nya. Ta adu dagiti kakabsat nga nagtestimony nya, adu dagiti napnapanan tayo this past months and this past weeks nga dagitoy naka-experience dati diskriminasyon anya naka ti napaspasamak kanya damat nga sao dagiti tattao nga may tell you nya sao lang ti tao dayta ti final say latta ni Apo Dios. Amen. So I believe that if you are having your medication right now ni Apo Dios usaron na ret nga instrumento ikararag mo ta instrumento dayta agas nga dayta tapno agsubli iti pigsam ta idayaw mo kid ni Apo Dios nya ket na no sikamet nga manag-judge wenno mangibagbaga nga manglalait nya lagi pa amirisem man daytoy kakabsat ammom lagaroden nga masasakit ammom lagaroden nga agproblema ammom lagaroden nga agkasapulan iti kwarta wenno agkasapulan ti tulong inka pa lang pagsasawan inka pa lang i-discriminate kabsathan nga makatulong dayta nga makatulong dayta aramidem nga dayta kabsat. So I believe that isardang mon ikararagam kit di no hangka namati wish him luck, wish him healing nya kat no adamo ti maitulong mo tulongam kit di kabsat nya may mayat pay dayta tadatoy tatakot datayo hantaw nga tiyempo ti agbibinatikos wenno nyaman nya agkikinontra no di kat agkikinararag tayo kit di tani Apo Dios isu ti mangagas isu ti mangtulong kanya tayo nga malampasan tayo daytoy nga pandemya malampasan tayo daytoy krisis. Enough kakabsat enough iti panang pipirdi no nyaman nga relihiyon ti ayan mo nyaman nga pamati ti ayan mo nya kat gusto dayta ti kangangatuan ni Apo Dios isu ti kangangatuan nga mangagas tayo ket once again my friend nya have that peace nya i-claim mo dayta nga peace i-receive mo dayta nga peace nga nagapu kini Apo Dios siguraduhan na kabaybayan. Amen. Kaya na nyaman nga diskriminasyon nya ilaok tayon dagiti diskriminasyon iti PWD kakabsat nya diskriminasyon dagiti kunata yon nga saktulang wenno agkurkurang ti panagbiag na amin nga diskriminasyon pati dagiti Asian discrimination iti other countries kakabsat kat let's pray for them no maka-experience ka man ti kastoy ask God to help you nga han ka nga agisubli iti madi no di kat ayat iti pakitam kit di. Amen.
nya ipakita tayo din na indyosan nga panagayat ni Apo Dios nga in spite nga dinispice da isuna di anti-cross, dinispice da isuna ti panagbibiyag da gas mga kakabsat, kita nyo kadide nagagas isuna adat ti binyag na nga natay pinakan na ti ado kabsat nya nga it's a miracle, but still ibaga dagiti nalalay nga tao at that time nya dagiti parasiyo kuna dapay lang nga nagapuday nga power na iti satanas ket dahita iti maysa nga mistake kakabsat nga aramiden. Do not mock God, amen. Trust Him. Instead, trust Him. Instead, put your whole life in Him, and surely He would bless you, and surely He would heal you, and surely He would deliver you from whatever bandage nga adang paspasaram tata. So kabsat, let's pray. Sa di naman tayan mo, let's pray. Lord, in the name of Jesus, iti dayto nga agbuy-buya kadi. Kat adang mapaspasaran na ti discrimination, noon yaman nga discrimination iti mapadpadasan na. Lord, adda kadi nga liwliwaem daytoy kadi nga kabsat, ayatem kadi daytoy, encourage mo pay kadi o Apo Dios, ta adda pay nga agkapet kinagtalek iti parabor mo kin iti ayat mo kankwana kin kanyami met lang nga pinaraswam, o Lord God, karo dagiti namatikan ka. Wen Apo maminsan manen napigsam agasam daytoy nga kabsat nga agbuy-buya. In Jesus name we pray. Amen and amen. God bless you kabsat. Nya. Kat kabsat no na-bless ka mat, just like or follow iti daytoy nga page kakabsat nga ministry nga raramiden tayo. God bless you. Bye bye kabsat.